Hujan itu adalah air mata yang tiada lagi. Hujan itu bagi orang yang sedang jatuh cinta adalah tetesan embun pagi yang menyejukkan hati. Be. Itu be. Ren. Ah. Entong. Tong. Mak, kita masuk dulu ya. Jangan ya, Met. Awas aja ya. Kalau bener si Ipe dinangisin sama si Entong. Mami Lela tenang aja. Ini urusan Memet. Daripada Mami Lela yang capek, mendingan Memet aja yang ngurusin tuh bocah. Tapi sebelumnya, urusan yang tadi dulu noh. Memet kelaparan nih Mami Lela. Boleh kagak? Dikit deh. Ah, kagak pakai makan-makan, udah cepetan. Lu hajar si Entong sono. Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tang! Berhenti lo! Turun lo! Ya apaan sih, Nat? Apaan? Pura-pura kagak tahu lu. Lu bener-bener lu ya. Gua kagak pernah semarah ini sama lu. Lu apain si Ipe? Hah? Lu udah bikin si Ipe nangis lu. Ya Allah, Met. Gak ada, Met. Sama sekali Entong ada niatan untuk nyakitin Ipe. Lu, Ipe, itu teman kecilnya Entong. Gak mungkin Entong nyakitin teman sendiri. Ah, banyak alasan lu. Lu lihat tuh si Ipe no, sampai matanya sembep kayak gitu lu bikin nangis. Sekarang mending kita berantem aja di sini, kita pukul-pukulan. Met, kalau emang lu gak percaya sama Entong, kalau mau pukul-pukul deh. Oh, lu beneran nantangin? Hah? Sekarang tinggal lu pilih, lu mau tangan kanan apa tangan kiri? Terserah lu, Met. Ah, lu bener-bener lu ya. Met! Ya Allah, kenapa sih pada berantem kayak begini? Udah awas lu. Gak usah ngelunain gua sama si Entong. Biarin aja gua pukulin anak ini. Met, dengerin dulu Ipe ngomong. Entong sama Memet itu temen kecilnya Ipe. Ipe sayang sama Memet. Ipe juga sayang sama Entong. Met, jangan berantem kayak begini dong. Kalau cari musuh mah gampang, Met. Kalau cari sahabat susah. Akur-akur ya sama Entong. Kalau lu yang minta, gua nggak bisa banyak ngomong sih, Pe. Cuma dia bikin lu nangis. Met, udah lah. Kagak kok. Sini, ayo baikan. Dia ayo. Wah. Ih, Met, kok begitu sih? Yang bener dong. Sini. Maafin gua, Tong. Kan juga minta maaf ya, Met. Kalau Entong ada salah sama Memet. Ya udah, Met, anterin Ipe pulang ya. Assalamualaikum, Tong. Waalaikumsalam. Lu nggak apa-apa kan? Iya. Majuan dikit, Met. Elah. Ya Allah, kenapa jadi begini sih? Tong harus nemuin Erin. Nggak bisa masalah rotor kayak gini. Nggak diangkat lagi. Biasanya kalau lagi suntuk kayak gini, Erin di kafe. Tong harus nemuin dia. Fatime, gimana sambil nunggu Sintong kita mulai aja deh, ya? Ya, jangan dong Pak Ustadz. Ayah tuh maunya Sintong yang nyaksiin ini dari awal sampai akhir. Begitu ya? Belum datang deh. Bang, ini energi udah mulai habis nih, Bang. Mata sepet banget ini. Butuh gegarsan. Ambil ya. Cagrah, cogro, camat, comot lu. Ini acaranya belum dimulai, Met. Ntar kuenya habis gimana? Kapan tahu? Siap risikin? Siap. 1, 2, 3. Astagfirullahaladzim. Terus! Itu siapa sih? Iseng banget, bikin rusuh aja. Lihatnya ada-ada aja pada tuh. Siapa sih? Udah tenang. Yuk kita cek, Lim. Yuk. Yuk. Ini sih main tarik aja. Hei. Mau kemana? Jangan lari lu ya. Bangor lu. Badai, kurang ajar. Mau diapain tuh ponakan gue? Ayo. Jangan pegang-pegang sisil deh, ntar kulit sisil yang eksotis ini bisa lontar. Lontor. Ah, serbet warteg. Lu kalau ngomong cantik. Jangan ponakan gue. Diapain ponakan gue? Lepasin. Mami Lela, tolongin badai pada serang Sultan dong. Tadi Mami Lela, badai pada serang Sultan ini dipiting kayak gini nih Mami Lela. Sakit banget Mami Lela. Sama Bang Salim. Lu enak aja, lu anak kecil dipiting-piting. Aduh, dicubit-cubit lagi Mami Lela tadi. Sakit. Udah. Pok, ini bertiga nih bocah brother nih, Pok. Dia nggak tahu di dalam itu ada acara lamaran Pak Ustadz sama Pok Fatimah. Tahu kagak? Bang Samin, Bang Salim, maaf. Ya, ternyata kita salah recokin. Kira, iya Mami Lela, kira ini nih lamaran Bang Entong sama Kak Erin. Soalnya badai ini cuma mau nolongin KIP. Kan kasihan KIP sedih terus. Badai cuma mau KIP bahagia Mami Lela. Ya udah, lu pinter emang pinter. Yaudah, kalau gitu nggak ngapa-ngapa. Sekarang Po Lela sama Po Jenap kan diundang sama Pak Ustadz. Hah? Ujung busrak. Ngapain gua masuk-masuk ke sono? Gemsi, tau nggak? Gemsi, game set sekalian. Po, kalau po ngapa-ngapa nanti kan nolong tetangga, Po. Emang orang lain apa, Po? Ya udah. Sekalian gua mau lihat Pak Ustadz bawa kue apaan sih. Ayo. Tinggal baik ya. Ya udah lu diam aja sini lu. Iya. Met. Ipe boleh minta tolong kagak? Lu mau dilamar sekarang? Met, tolong anterin Ipe dong ke restoran tempat Tong kerja. Restoran Entong? Iya, ayo. Ngapain? Udah cepetan yuk. Ya udah deh, jangan kan ke restoran, ke bulan tuh demun embek gua anterin. Gak usah ngaco, ayo cepetan. Waalaikumsalam. Pak. Oh, iya. Mau nanya, iya. Entongnya ada kagak? Entong? Oh, dia nyusul Erin ke bandara. Ke bandara? Iya. Pepe, udah gak usah sedih. Ayo kita kejar aja sekarang. Masih ada waktu. Ayo buruan, ayo. Makasih, ya, Pak. Rin! Erin! Erin! Hujan itu adalah air mata yang tiada lagi. Hujan itu bagi orang yang sedang jatuh cinta adalah tetesan embun pagi yang menyejukkan hati. Pe. Itu, Pe. Rin. Entong. Tong, kamu nggak perlu ngomong apa-apa. Kamu berkorban seperti ini, aku sudah anggap itu adalah perasaan kamu buat aku. Tapi aku harus pergi. Aku nggak bisa di sini. Aku nggak mau nyakitin orang, apalagi orang yang aku sayangi atau sahabatku. Jika memang kita berjodoh, waktu akan kembali mempertemukan kita. Lu jangan nangis, Pe. Tong, kamu jaga diri baik-baik ya. Iya, Ren. Kita semua yang ada di sini bakal kangen sama kamu. Makasih banyak udah baik sama keluarga Entong. Kamu baik-baik ya di sana.